Nah, penyak tarik tadi ya. Daripada pegat. Tos, tuh deh, balik nah. Balik nah. Coba, coba balik tali dulu nih, guys. Nih, nih, nih. Hah? Bisa tali. Oh, depan, depan. Ini kan tuh. Kalau dini tuh anunya. Dini ketua tuh. Oke. Saya rengat. Rengat. Tarik, tarik, ada yang. Tali. Sing gue nak narik, dia bang ulung ke. Jangan kene anu kok. Halo, kan? Hah? Pakai lima yang di pedang. Wah, tuh kena sak, tak kena. Kenyang. Kenyang sajan tuh. Dalam rokok ya. Rokok lepas. Lu kena kenyang nih ya. Rokok kena anu teh. Bos seketi gitu nak. Udah ngeret nih. Dapat. Iya, benar. Deh dulu. Dulu apa ngeregel? Apa ngeregel bini kok? Kan dia punya dia nge ibu bincang. Sidakarya apa muput nih? Penguput Sidakarya. Iya, berantai, berantai. Dulu persis Sidakarya. Di ceneng yo. Oh, papat bakat ada itu nih Ken, bro. Di situ. Des, lepuk teh bro. Iya. Sidakarya eh. Nah, itu tali ini kita. Ini duduk. Duduk. Ini duduk. Ku ngaldi.